Nnuba-agi, Mizan n Lḥeqq, tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Iḍ-agi, icidi iceklen bunadem. Ddnub. Mselxir fell-awen. Ḥekkun ɣef yiwen urgaz yesɛan targit. Akken iṣeffer deg yiwen ubrid ixlan, itbeɛ-it izem irɛaden yettnadin ad t-yečč. Argaz-nni ittwaɣleb s lxelɛa. Ur yessin ara anida ara yerwel iwakken ara imenɛa. Ibda yettazzal, lmeɛna d izem-nni i iḥercen fell-as. Allen n urgaz-nni nudan ddunit merra ad yaf lemneɛ. Dɣa rsent ɣef kra n tiriwa n tajennant iɛelqen s yiwsawen armi d lqaɛa uderbuz yellan zdat-s, yeḥseb yezmer ad iṭṭef deg-sent, ad yaweḍ imiren armi d lqaɛa n wasif yellan s wadda. Lameɛna, akken iṭṭef deg-sent, iẓra seddaw-as azrem ameqqran icumcen deg yiṭij. Ma yeɣli fell-as, ad yettwaqqes. Ma yeɣli deg wasif, ad t-yawi ucercur. Dayen, yessefk-as tura ad yeṭṭef s lǧehd-is akk ɣer tiriwa-nni. Lameɛna, lameɛna, ul-is yebɣa ad iḥebbes. Ittukref s lxuf-nni yulin armi d taɣuct-is, imi yeẓra sin iɣerdayen ittaẓaẓen tiriwa-nni. Yiwen deg-sen d aberkan, wayeḍ d amellal. Dayen, ulac timerǧiwt fell-as. Ad immet, xlaṣ, xlaṣ. Taswiɛt-nni yuki-d. Tidi tcercur-d seg wudem-is. Ittergigi amzun tuɣ-it tawla. Imi d-iris lexbar deg yiman-is, icekker Rebbi d targit kan i yurga. Lameɛna, acu d lmeɛna n targit-nni i d-imeyyez deg wul-is? Aytmaten d yessetma, argaz-nni nɣan-t ixemmimen-is. D amednub. D acu i tessnem ɣef ddnub? Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isames ul diɣen, issaweḍ-d lḥakma ɣef imednuben merra. Icekkel bunadem s lxuf, akken i yeḍran s urgaz-nni ɣef i awen-ḥkiɣ tura. Medden ttagaden lmut, ttagaden lḥekma n Rebbi, ttagaden Ɛezrayel. Akken i yenna, akken i yella lḥal s yiwen n nnbi zik iɛeggḍen s lxelɛa yellan deg wul-is: "Sani ara rewleɣ mebɛid ɣef ṛṛuḥ-ik a Rebbi? Imi kečč teẓriḍ akk. Ma uliɣ ɣer igenni ad k-afeɣ. Ma zduɣ deg tmeqbert, aql-ak dinna. Ma ṭṭfeɣ afriw n lefjer, ruḥeɣ ɣer yiɣef lebḥer ad zedɣeɣ. Ula dinna afus-ik ad yawi, ayeffus-ik ad yi-iṭṭef." D acu i d ddnub? Aṭas ass-a leɛbad ur nessin ara yeɛni d acu i d ddnub. Mi ara nettwali ayen yuran di tektubt iqedsen ɣef wayen yeɛnan ddnub, aṭas n lewṣaya i ɣ-d-yefka Rebbi seg wawal-is. Ddnub yeṭṭef amḍiq ameqqran si tektubt iqedsen. Awal n Rebbi issefhem-aɣ-d amek llan medden ilan d imednuben. Ittwakteb: "Ɣelṭen s yilsawen-nsen, aqemmuc-nsen iččur d nneɛla d terẓeg, idɛaren-nsen xfifit i usenɣel idammen, allen-nsen ttɣezzirent s zzux, ifassen-nsen xeddmen lbaṭel, ttawkren." Ddnub ifreq bunadem d Rebbi, ittaččar wul-is s lxuf, icekkel-it armi ur yesɛi ara tazmert ad yelḥu di lɛafya d lefṛaḥ deg ubrid i ihegga fell-as Rebbi. Tebɛen-t ixemmimen-is am yizem ireɛden. Ussan-is am iɣerdayen-nni itteɣẓaẓen lxiḍ n tudert-is armi tebɣa ad tqerres. Akken yeɛleq bunadem gar tudert d lmut, issen cciṭan ittraǧu-t am uzrem ad t-iqqes, ad t-issenger i dayem. Ɛni akka i yella lḥal yid-k a gma iḍ-agi? Ɛni ddunit-ik texreb merra? Leḥram-nni deg tettedduḍ ɛni isaweḍ-ik ɣer lḥala umeḥbus? Icekkel-it? Ḥessis, ila awal fell-ak iḍ-agi, awal n lmenɛa, awal sɣur Ṛebbi lxalq-ik. Yerna ur telliḍ ara weḥd-k, aql-aɣ akk d imednuben zdat Ṛebbi. Ṛebbi yenna-d belli merra denben, ttwaxḍan i lɛaḍima n Ṛebbi. Tameslayt-agi, lɛaḍima n Ṛebbi, tella deg-s lfekra n weṣfu n ṣṣeḥ n Ṛebbi. Ihi ddnub, mi ara yexḍu yiwen i lmeqsud n Ṛebbi, aya d ayen nɛac irkel. Mačči d yiwen ṣṣenf n ddnub i yellan, yak a Yidir? Si tektubt iqedsen n Ṛebbi, nettaf belli ddnub isɛa aṭas n wudmawen. Amezwaru, mi ara yexḍu, mi ara yagi yiwen ad yeqbel ccariɛa n Ṛebbi, neɣ ad yexḍu, aya yettusemma d lxalef n ccariɛa n Ṛebbi. Yeɛni, ccariɛa n Ṛebbi iqqar-aɣ-d ur ttaker ara, ur teskiddib ara, ur xeddeɛ ara. Win ixeddmen leḥwayeǧ-agi yettxalaf ccariɛa n Ṛebbi, yak? Imiren? Wis sin, mi ara iɛemmed yiwen iman-is deg ddnub, mi ara yettxemmim yiwen yir ttexmim, neɣ ad yekkat deg lɣir-is. Yak d cciṭan i yesḥersen bunadem ad idneb, ad ixalef ccariɛa n Ṛebbi. Illa yiwen n lmalayek, akken i d-nehder yakan, mi qqaren Lucifer, iqwan nezzeh, ixleq-it Ṛebbi, walakin yiwen wass, di tmexlelt-is, yebɣa ad yesseɛdel iman-is d Ṛebbi. Neɣ amek ara iɛeddi sennig Ṛebbi i t-ixelqen. Dɣa Ṛebbi yessexḍi-t-id ɣer lqaɛa, akken yura fell-as s nnbi Icɛaya: Aql-ak teɣliḍ-d si tegnaw, ay itri limɛan, a mmi-s n lefjer. Tettwaɣelbeḍ ɣer lqaɛa, kečč iɣelben leǧnas. Isem-is tura qqaren-as Cciṭan. Aɛdaw n Ṛebbi, d aɛdaw n wid irkul ittabaɛen abrid n Ṛebbi. Ikreh lxir, iḥemmel ɣala ccer. Ḥku-yaɣ a Yidir amek i yeḍra ddnub amezwaru. Ddnub amezwaru yeḍran ɣef lqaɛa, yettwaxdem si lejnan n Ɛiden. Ṛebbi yumer i urgaz, yenna-yas: Tzemrem ad teččem deg mkul ttejra n lejnan-agi, lameɛna ur tettet ara seg ttejra ayagi n tmusni n lxir d ccer, ɛla xaṭer asmi ara teččeḍ deg-s ad temmteḍ. Asmi yečča deg-s argaz-nni d tmeṭṭut-nni, d tmeṭṭut-is, dɣa uɣalen d imednuben, mi xḍan i lumuṛ n Ṛebbi. Ṛebbi issufeɣ-iten-id si lejnan n Ɛiden. Seg wass-nni ɣer wass-a, neẓra belli ddnub kan i iferqen bunadem ɣef Ṛebbi. Luma lqaɛa irkul ṣubben-d seg Adam d Ɛiden, yura belli leɛbad denben irkul. Ttwaxḍan i lɛaḍima n Ṛebbi. Ṛebbi yenna-yas i urgaz: Asmi ara teččeḍ si ttejra n tmusni n lxir d ccer, ad temmteḍ. Lameɛna, akken qqareɣ awal Ṛebbi, fehmeɣ ulamma ččan lfakya-nni ɣef i ten-iḥrem Ṛebbi, Adem d Ḥawa ur mmuten ara imir-nni. Acu d lmut-agi ihi a Yidir, ɣef i aɣ-d-ixebber Ṛebbi? Deg wacu ɛni lmut fi ɣ-d-ihedder Ṛebbi dagi? Ihedder-d ɣef lmut iɛnan tudert s ṛṛuḥ i yesɛa Adem d Ɛiden si lejnan n Ɛiden, uqbel ad xḍun i lumuṛ n Ṛebbi. Mazal ɣer wass-a ayagi, mi ara yexḍu bunadem i lumuṛ d lebɣi n Ṛebbi, yettwasemma am win yemmuten. Ihi, ddnub-agi i aɣ-ineṭḍen akk yettili am lehlak i aɣ-issawḍen ɣer lmut. Mačči kan lǧetta, lameɛna lmut n ṛṛuḥ diɣen. Ɛni ulac ddwa i lehlak-agi? Ddwa ara aɣ-yerren ɣer tudert, ṣṣeḥḥa n ṛṛuḥ? Lḥemdullah, imi d-yusa Sidna Ɛisa ɣer lqaɛa, iwakken ara aɣ-yerr tudert sṛuḥen lejdud-nneɣ imezwura si lejnan n Ɛiden. Ass-a Sidna Ɛisa yettak-d tudert i kra n win i t-iqeblen am umsellek-is d Ssid-is. Ddnub iɣleb aqladan, ddnub isɛa udiɣen, isawaḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d izdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usaɣar. Acuɣef yeǧǧa lɛaḍima-s, ayen yesɛa zik ɣur Baba-s? Ala xaṭer iḥemmel-aɣ, yebɣa leslak-nneɣ. Yeǧǧa kul imnen yis, wid iqeblen awal-is. Sidi Ṛebbi ad ten-isellek, Sidna Ɛisa ad t-ibarek. Aytmaten d yessetma, win yesɛan ddnub deg wul-is, win ur nesɛi ara tteḥqiq belli ttwaɛfan-as ddnubat-is, yella di lxuf ameqqran, imi yessen ulac amkan deg ddunit anida i yezmer ad yerwel ɣef Ṛebbi d lḥekma-ines. Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi iwakken ara ɣ-yekkes taḥkumt n ddnub yersen ɣef tuyat-nneɣ. Yewwi ddnub-nneɣ ɣef ṣṣalib-a, anda isebbel tarwiḥt-is f lǧala-nneɣ. Ass-a, ay aytma, taytmatin, ay yessetma, ma tebɣam ad tidirem, aset-d ɣer teɛwint n tudert illan deg Sidna Ɛisa. Bla Sidna Ɛisa, ur yezmir ḥedd ad iqerreɛ iman-is ɣef ddnub. Ɛla xaṭer ddnub yeqwa, yesɛa tazmert akter n bunadem. Walakin, ḥemdullah, Sidna Ɛisa yeɣleb ddnub, yeɣleb aɛdaw. S kra n win ara yetteklen ɣef Sidna Ɛisa, ad t-yemneɛ seg wass n ttejrib, aset-d ɣur-s mebla leɛjel, mebla leɛḍil. Ad tafem rraḥa i terwiḥin-nwen. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas n lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Win icekklen, ittmenni ttriḥ. Win iffuden deg ssmayem, ittmenni aman isemmaḍen n lɛinṣer. Win ittmettaten, ittmenni tudert. Ɣur-k a Ṛebbi i yella lɛinṣer tudert, i d-yenna Sidna Dawed. D lɛinṣer-agi ara nmeyyez lǧemɛa i d-iteddun. Ma d ddurt-agi, ddem stylo tura a gma, kteb-aɣ-d. Kteb i Ccix Yidir, kemmini a weltma, kteb-iyi-d nekk, Lalla Werdiya. Suter yiwet tektabt isefhamen s taɛrabt neɣ s tefransist, Abrid n leslak, La Voie du Salut. Ktbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, Abrid n leslak, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ktbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefraḥ. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun, ɣef lweqt-agi, i nnuba nniḍen s teqbaylit, ɣef lɛawanṣer, ayen nettmenni akk lweqt-agi uzɣal. Am dima, nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 14 67 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad ken-ibarek Rebbi.